Di Apo Diyos ti madaydayaw iti daytoy nga malam ayayatan nga kakabsat. Yaman tayo kani Apo Diyos tanadanon manen daytoy nga gundaway. Tapno ni di kasta ket may sa tayo manen nga agdaydayaw iti Apo agadal kadagiti sasauna iti kastoy nga wagas kakabsat. Aramiden mi amin nga kabailan mi nga mang sabat kadagiti kasapulan tayo nga na espirituan. Taga kinagpaiso na kakabsat ket nupay no nga ti gobyerno tayo ket mapalubusan tayon nga agtitipon ngem limitado pay laeng kakabsat ti bilang dagiti tattao nga agtitipon iti tunggal iglesia. Kaya iso nga nasaysaya at no agtalinod kay palaeng kadagiti pagtaengan nyo tapalubos ni Apo Dios kakabsat ti umuna nga Domingo ti June, first Sunday of June, palubos ni Apo Dios agtitipon tayon ton nga kas iti dati ket ikarkararag tayo tasapay kumata saanen nga lumalupay no di kedi agpukawen daytoy makunkuna nga COVID-19 nga isu nga nakabutbuteng nga pasamak ket mabalin nga kada kayo kakabsat nga damdamag laeng iti pakadengdenggan na kadagiti paspasamak buya tayo iti TV makita tayo digitay numero no manon ti naapektaran manon iti recovery ken manumeten iti natay. Ngem tayo pa nga nakakita kakabsat daytay karuba tayo kas pagarigan ko mga na-COVID niya ngem ibagak kada kayo nga adudan dagiti nadamag ko ta mismo nga dagiti katrabaho ket kabagyanda nasedeg kadakwada dagitoy nga natay gapu iti COVID-19. Isu nga haan nga ang angaw daytoy kakabsat. Yung nga iti daytoy nga rabii, kuno iti daytoy nga malam kunak kuma kakabsat ket itultuloy tayo iti agadal kadagiti sasaw iti Apo nga isu nga nalpas tayon nga nairugi ta daytoy iti topic tayo ket may katlo itattan nga Domingo nga topic tayo daytoy masasaong nga kinapudno, truth. Isu nga itultuloy tayo tapno ni di kastakit maamuan tayo dagiti kinapudno kakabsat. May panggep ken naibatay manipud iti sasao ni Apo Dios. Okay. Kabayatan na nga rung agpatpatuloy tayo idaton tayo kini Apo Dios daytoy nga aramid tayo babaen itiin tayo panagkararag ket agmay sa tayo nga agkararag iti daytoy nga malam no malam ti lugar nga ayan yo uno bigat anyaman nga aldaw kabsat anyaman nga tiyempo ti apuhan nga matmaturog si endeng kadagiti karkararag tayo tayo jay Salmo 121 sarita na jay nga ti apuhan nga matmaturog no di di adda nga kankanayon nga sisisipot dagiti matmatana kadagiti daldalan dagiti taw sa dinuman ti ayanda. Ket ti kararag tayo ti daytoy nga malam ket sapay ta ti Apo ket dumanon dagiti karkararag tayo. Ket agmaymaysa tayo sa dinuman tayan yu itata itamedyo kadi dagiti uluyo tagmaymaysa tayo nga agkararag. Ikararagan tayo ti nasyon tayo, ikararagan tayo dagiti agtuturay, ikararagan tayo dagiti kabbalay tayo, dagiti masaksakit kakabsat ta agaramid kumati nakaskas daaw ti Apo ti mirakulo nga pasamak iti biag ti tumunggal maysa. Yung iti daytoy nga malam magkararag tayo. O Diyos mi amami nga nailangitan nga isu nga pagrukrukbaban mi
Anamarswa karigiti so amin nga banbanag, nga adda sa dilangit ken oray pay dito irabaw ti daga. Iruknoy mi ti puso mi ken ka si papakumbaba o ama nga nasantuan. Iti daytoy nga malamuwa po gyaman kami ti gundaway mi nga administro baiten iti daytoy wapo Dios nga wagas ti teknolohiya wapo tapnon dumanon kami karagiti na daeg nga pagtaengan dagitoy nga kakabsat nga isu nga agbuybuya ken makipagkarkararag makipagad-adal karagiti sasaw manapateg wapo. Dawaten mi kadi nga pakawanin na kami, Apo Diyos, kadagiti amin nga nagbasulan mi ken ka. Napuutan mi kadi ken saan sa uman ken aramid. Dalusan na kami, Apo, kat punasam dagiti amin, Apo, nga nagbasulan mi, tapnon maikari kami ken ka. Idawdawatan mi, Apo, ti nasyon mi, Apo. Naduma-duma nga lugar dagiti ayan dagiti agrarali itattaw, Apo. May panggap iti pateg ti biag nga napukaw. Ngemuwa po iti na ito yakan ito, ibaon mo ti panakabalin mo wapo. Tasika kadi ti agaramid ti tal na ken kapya kadagiti so amin nga nariribok nga luglugar. Kadagi jay nga agsagsagaba wapo gapo iti COVID-19. Sapay kadi apo nga liliwaem dagijay wapo Diyos nga naapektaran, dagijay nga nagminatayo wapo. Sapay kadi wapo Diyos nga ibaon mo ti panakabalin mo, ibaon mo dagiti mga kasaba. Nga this is not the ending of everything, but this is the beginning of eternal. Lord, hallelujah, dawaten mi kadi nga sagirem dagitoy nga kakabsat nga oray pay dagiti masaksaki tuwapo sa dinuman tayanda mangagas ka kadi Apo. No nangag-agas kay di imay ka di tirabaw, tinaga mangagas ka pailaing tasikay di kalman itaken tiyag na nayon. San ka nga nagbalbaliw, Apo Diyos? Nupay dagiti at tao ginagbalbaliw. Ngemsi ka saan to nga pulos, gapu taday tao, Apo. Iti kalidad mo nga Diyos, nga saan ngagbalbaliw, kan saan ngagkupas. Dawaten mi nga ruduwa po nga garamid ka tinakaskas daw iti biyag ti tumunggal maysa iti daytoy nga malam. Sa girem ti biyag ti tumunggal maysa wapo nga agdingdengeg ken agbuybuya iti daytoy wapo Dios nga programa ti Amazing Grace Ministries Hawaii. Bendisyon na mo wapo dagiti amin nga miyembro ditoy Amerika ken kastamet ijay Pilipinas sa dinuman ti ayan wapo Diyos tagbuybuya ken agdingdingeg. Sagidem wapo dagiti OFW wapo nga daw wapo nga agsaksakripisyo ikami daw wapo Diyos tinatalged nga panpanunot ken panagtalek ken kawapo tasika ti Dios nga kaduada ken mang ngikanawa kanakwada. Bendisyonan na kami amin iti dayti nga malam. Itinagan niya po ming Isus si dawat ko amin dagitoy. Amen and amen. O Jesus ko, dito'y lubos
Praise the Lord. Now we go to the words of the Lord. Imapantayo kadagiti sasaw ti Apo iti daytoy nga malam. Nalpas tayo kakabsat ti pasat daytoy nga adal tayo about the words truth, and inikan tayo iti kay papanan tunggal letra ket adatay pailang ije letter T nga ti kayat nga sawon ti letter T kakabsat ket isu dayjay trust panagtalek ket inadal tayo no sa dinno no sino ti pangitalkan tayo kadagiti banbanag. Trust not to be placed. Dagitihan tayo nga pagtalkan hanga na kay nanamang nga banbanag kakabsat naadal tayo dijay. Ket naadal tayo met dagiti banbanag nga pangitalkan tayo. Isu iti nagan ti Apo dayta iti pagtalkan tayo. Kakabsat ta ti pasat ti nasantuan nga sao ti Apohan tayo nga mabasa nga agtalek tayo iti ladawan ti Dios. San nang imbaga no dilaeng agtalek tayo iti nagan na. May kadua agtalek tayo kadagiti sasauna. Ket san lang kasta may katlo isudayjay agtalek tayo ken ni Apo Hesus nga bugbugtong nga anak ti Dios nga imbaon na diti rabaw ti daga nga nagbiag nga kas kada tayo nga tattao. Tapudpudno nga Dios ket pudpudno met nga tao. Ni Apo tayo nga Jesucristo isugapuna nga matalek launay kakabsat kadagiti anyaman nga kasapulan tayo ken kuana. Tanapadasan na dagiti banbanag nga natawan. Ket gapu ay taisuna ket pudpudno nga Dios adda ken kuana dagiti aming nga solusyon. Answer nga makunkuna gapu taisu ket pudpudno nga Dios. Amen. Ada kadi nailenged ken kuana awan. Taawan tinapaadda no saan nga gapu ken kuana. Dakkel nga Dios ni Apo tayo nga Hesukristo. Isu nga agtalek tayo ken kuana ket dagiti benepisyo iti panagtalek tayo itinagan ti Dios ken iti sasao ti Dios ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Naadal tayo the benefits wenno dagiti benepisyo nga maited iti panagtalek tayo iti Dios kakabsat. Ket naadal tayo isudayjay makunkuna nga umunang nga benefit or benepisyo tayo kakabsat ket isudayjay ragsak, panakay salakan, deliverance, may panakay yakar tayo, panakayalis tayo, manipod ijay kasipngutan, aging gana iti nakaskas daw nga lawag ti Apo. Ijay manipod, ijay kingdom of Satan to the kingdom of God. From the family of Satan to the family of God. Dayjay ti nakay lapsutan tayo, nakay transparent tayo kakabsat. Ket sala kasta isu dayjay panagbaligi. Takan kanayon nga mga abak kakabsat iti naimbag. Kan kanayon nga maabak ti dakes. Tawan ti pundasyon ti kinadakes kakabsat. No di ket tumultulad laeng. Dayta nga kinadakes tati author ti amin nga basol ken kinadakes ka iso ni Satanas. Haan nga Dios ni Satanas kakabsat. Dumteng to ti aldaw nga aggibos isuna ken agpatingga ti kinadakes na. Isungahan nga pagkamatalkan isuna. We should win, triumph always in our lives, brothers and sisters. Ken sala nga kasiyay no di pay ket ti kina imbag ti Dios. Ti pakaypayan ti kinaimbag ti Dios ket kadagijay nga agtalek ken mamati ken kuana. Obey His word. Obey His name, brothers and sisters. Not only that, isu dayjay kaasi ti Dios, kakaasyan na tayo. Ti sabali nga version, dayjay mercy ket love. Love
kakabsat, iso nga, ti ayat ti Diyos ka hangag patingga. Saan lang nga kasya'y provision? One of the benefits of trusting in God's name, in God's word, and in Christ Jesus. Provision. Ti may kapito, kakabsat ket isu daytoy nga benefits of trusting in God. Blessedness. Kinagasat. Yung sa bali nga version, dahil kinagasat nga nausar, kakabsat ije King James, blessedness, ije King James, inusar, kakabsat dahil makunkuna nga Good News Bible, dahil sao nga naragsak. Dahil blessed, ito'y Good News Bible, saritaan na nga naragsak. Isu nga naragsak. Tipudpudno a kinaragsak. Ije King James Version, the true blessedness. Daytoy ti maysa nga bunga ken dayjay benefits. Magunod tayo iti panagtalag tayo ti Apo kinagasat kakabsat. Dito'y Psalm chapter 40 verse 4, kastoy iti panagkunana. Nagasat ti tao at ti Apo ti pagtalkan na, ket saan arigiti napasindayag ti pagkamangan na, wenno agdaydayaw karigiti di Diyosan. Kunana kakabsat nga happy are those who trust the Lord, who do not turn to idols or join those who worship false God. Nagasat kanu ti tao, kakabsat, ni Psalmist David, isu daytoy ti kapuunan ni Apo tayo nga Hesukristo. Ni Psalmist David, isu iti nagtaudan ti kapututan na, iti lasag. Ket ni Psalmist David, pinili ti Apo nga agbalin nga ari iti Israel. Gaputa ti Apo nakita na ti puso na nga natulnog iti Apo. Ken hanlang nga natulnog faithful iti Apo ni Psalmist David. Ket ditoy kakabsat, nasarakan na ken nakita na ti pudpudno nga kinagasad. Ti tao ti pudpudno nga kinagasat ken kuana ket isu dayjay itatta nga bulan ket bulan ti panaggraduar dagiti anak nga nakagunod ti kinagasat. Dayta ti kinagasat ti lubong ngano makapaggraduar ka karigiti anak iti kolehiyo o iti nangato nga pagadalan kunadang nagasat ka nga naganak. Ngem ti pudpudno nga kinagasat nga saritaan ni Psalmist David kakabsat. Pudno unay nga nagasat ti tao nga daan iti kasapsapulan. Nasaliwanwan nga panagbiag diti rabaw ti daga nagasat dayta nga tao. Malagip ko idi ubing kami paylaeng. Dan ninanang mi ken ni antimi nga ipin, nukastoy nga gawat, dumteng tigi gawat, handa nga makaturturog, handa nga agtal na, mapanda sursursuren dagiti amuda nga adda mabalin na nga pagutangan. Adalaeng ti pagsilpo ti panagbiag aging gana nga dumteng ti panaggagapas. Ket inton panaggagapas, nagasat tayo ta panaggagapas manin. Kunada. Ta addaman in pagbiag. Ngem nunalpas ti ani awanin garami kaya na nga sawon nga awanin na bati ta pagbayad manin ti utang. Another nga mapantumanin nagpakpakaasi dagiti naganak kada kami. Ket
Anyaki di nga kinadagsang gasat ti biyag, ti awan kasapsapulan na kabsat, nga kunada sang kaapuyan sang kasapulan. Ket dagiti addaan, isuda digitoy ti addaan ti kinagasat ta, handa nga madandanagan. Handa nga madanagan, tano umay man ti makunkuna nga kinakirang ti panagbiag, adalat agserbi karakwada. Ngem ni Psalmist David saan na nga imbaga digijay nga kinagasat. Han nga nagtalek ka digijay nga kinagasat. Takunana kakabsat nga ti kukwa pagsisinublatan. Mabalin nga sikak na baknang kaitatta. Ngem inton sumaruno di nga among nga tawen wenno aldaw ket si kamet ti ada ija baba. Ket digijay nga nanumo adadamot ijay na ngato. Tangarod kakabsat ket ti panawon ket saan tayo nga kabukbukudan. Pagsisinublatan nga makunkuna. Ngem ni Psalmist David na amuan na kakabsat, ti pudpudno nga kinagasat. Isudayjay kunana ditoy nga happy are those who trust the Lord. Nagasat dagiti tao nga ti pagkamatalkanda ket ni Apo Dios. Apay nga kunan ni Psalmist David nga nagasat ti tao nga agkamataleg iti Dios. Dayjay Dios nga nang parswa ti langit ken daga. Dayjay Dios nga nang patawod kadagiti amin nga mulmula na nateng ken dagiti kaykayo nga agbunga nga pagbibiyag dagiti tao. Pinatawod na amin dagitoy ket inted na nga sibubuslon kadagiti tao. Dagiti kinabaknang dagiti balitok kakabsat. Naggapo amin, pinarso amin ni Apo Diyos. Isu gapo na nga may isa nga ilustrasyon tayo. Dayjay bubon nga adu ti danum na katahan nga matyanan. Kanayon nga mangted ti kasapulan gaputa adu nga rudhan nga matyanan. Ngem addamot digitay bubon nga no agtudulaeng ket isulang ti adda ti danumna, kaadda ti danumna. Siya sino ti adda nga pagtalkam. Dayjay saan nga matyanan, uno dayjay laeng seasonal. Dayjay paggapuan ti amin nga kasapsapulan ta isu tinang parswa, isu iti pagtalkan tayo, isu ti pagkamangan tayo, isu ti panantayo ti amin nga panagtalek ta isu iti punganay dagiti isu amin nga banbanag. Saan nga kadigijay lang apagdarikmat wenno apagbiit. Nga kasala dijay pakaistoryaan da sunggok ken ni pag-ong. Idi ubing kami daytoy ti istorya ti grade 1 kakabsat. Agtugtugaw da sunggok ken ni pag-ong iigid ti karayan. Talilipas ti layos. Ada iti mayan anod nga saba. Ti daras ni pag-ong nga napan nangi paigid deje saba. Idi na'y paigid. Kunana ni pag-ong. Ay kunana ni sunggo. Pagbingayan ta. Ta nuniti kastakit agmula tamot tunog bunga dati kanenta. Okay. Kunamot ni pag-ong alangarod bingayamon. Kunana ni sunggo o kukwak dati da bulong na takukwam deta awang bulong na. Mang sigurado kabsat ni pag-ong. Dayjay sigo dun nga dati bulong nang ganad tugot na isut sigurado dijay. Kingkwana. Kit dayjay awang bulong na hanga sigurado dayjay ta awang bulong na. Ngem ni pag-ong ala dayjay lata dayjay hanga kinayaten ni sunggo isulat tamuten ngem ni pag-ong amuna kakabsat ti agpaut ken makaited iti bunga. Di kiti banbanag diti lubong kakabsat apagdarikmat dalaeng
Kasaladay jay kagudwa ti sabang adda ti bulong na. Ngimang laylay kunana ti paset ti nasantuan nga sao ti Apo ti biag kasla ruot nga magango. Ti biag kasla tagtagainat. Ti biag kasla alibungobong. Saan nga agpaot? Ngem kakabsat dayjay pinili ni pag-ong kayarigan na ni Apo Diyos. Ngano imulam dayjay addaramot na. Saan nga agpatingga kakabsat nga mangted ti bunga. Kastamot ni Apo Diyos isu nga kunana ni Psalmist David, nagasat ti tao nga agkamataleg iti Diyos. Ta isu iti nang paadda karagiti su amin nga adda. Isu nga kunana ditoy kakabsat nga nagasat ti tao at ti Apo ti pagtalkan na. Ket saan adagiti napasindayag ti pagkamangan na wenno agdaydayaw kadagiti diyusen. Kunana diti English nga happy are those who trust the Lord, who do not turn to idols or join those who worship false god. Idol is not a god. Ti idols wano digiti imahen saan nga Diyos digita kakabsat. Hang nga Diyos, isunghaan tayo nga pagkararagan ida, hantayo nga pagdawatan ida, hantayo nga pagtalkan ida, takunana ni Psalmist David, o nagasat ti tao nga agkamataleg iti Diyos, nga haan nga agdaydayaw kadagiti idolo, unuhaan nga makitipon kadagiti agdaydayaw, kadagiti saan nga pudpudno nga Diyos. Mangyaw-awan dagita. Manipo di Exodus chapter 20, imparitin ni Apo Diyos iti panagdaydayaw, panagkararag, ken panagtalek kadagita. Yemno apay, nga ti tao kit isursuro na, iti panagtalek kadagiti pada nga tattao, nga nalpasen nga natay. Dagiti natay maturog da. Awan ti babalinda nga aramiden kabsat. Makita nukumano adda maaramidan day di tatang ko. Makita na tirigrigat kong agtrabaho ti kataltalunan. Kapudpudutan. Kabsat kataptapukan. Anyalanganin awalanganin ti asin na kanyak kat no kumano makatulong. Dagitoy nga natay kakabsat. Apay nga handa nga isut agisangpet kadagiti kasapulan tapnon iti kastakit hantayon nga agrigrigat. Ngem dagiti natay kakabsat sagudayen ken ni Apo Jesus maturog da. Agin inanada. Urayin da ti panagsubli ni Apo Jesus. Kaninto nagsubli ni Apo Jesus, mangigdan to ti trumpeta ti Dios. Hallelujah. Ket agungar danto nga sumabot ken kuana iti tangatang. Intun ano dayta, isu daytoy dayta masasaw nga rapture. Ti panangsabot dagiti natay ken Kristo ken si bibiyag nga adda ken Kristo nga sumabot di tatangatang. Isuga po nang hantayo nga pagkamatalkan dagiti natay, dagiti ribulto dagiti natay kakabsat. Tahan tayo nga nagasat, nga agkamatalag ka na kuwada. Ngem ti agkamatalag ka ni Apo Diyos. Hallelujah. Isuday ta tinagasat. Praise His wonderful name. Ito'y Salmo 56. May sumaruno nga benefits of trusting God. Not only blessedness, but also safety. O di sao nga safety kakabsat ket isuday jay. Ito'y 56 iti Salmo verse 4. Kasi iti panagkunana. Verse 4. Trust in God and I'm not afraid. I praise Him for what He has promised. What can a mere
human being do to me. Kunana nga agtalekak iti Dios ket awan pagbutngag. Agdaydayawak ken kuana gapu iti inkarina awan ti babalin nga aramiden ti tao kanyak. Dayjay ti panagtaleg ni Psalmist David kakabsat. Idi tiyempo na dagitoy nga paspasamak iti biyag na. Sapsapulin ni King Saul ni David tahanpay nga ari idi. Aldaw-aldaw, uran-oras, nga birbiruken na tapnon iti kastaket, patayin na. Tahan na nga kayat nga dati mangala iti lugar na. Ngem ni Psalmist David kunana, I am safe from the hands of God. No adda tayo iti ima ti Diyos, adda tayo iti Diyos, safety tayo. Awan ti mabalinan nga aramidin ti tao kada tayo. Dayta ti kunana kakabsat. Isuga po na nga kamatalag tayo iti Diyos nga si bibiyag. Saan nga dayjay natay nga Diyos ti pagkamatalkan tayo tahan na tayo nga may kanawa. Balagip ko ti maysa nga tumatayab. Nga agkankanta iti rabaw ti bato. Nga daytoy nga bato ket nalawlaw ti danom ti baybay. Nagdadakkel nga daluyon ti mang splas kan kuana, mang sayo kan kuana. Ngem daytoy nga tumaytayab, saan nagpatingga nga agkankanta, agsagsagawisiw. Apay kakabsat, uray no dadakkel nga daluyon dayjay, umay. Amuna dia patingga dayjay danom ken dayjay sayo dayjay daluyon. Ket uray no maparparsyakan saan ngagdanag apay kapsat nga hang agdanag gapu taamuna nga dayjay nga bato ket saan nga marba. Dayjay pagbatbatayan na nga bato ket natibker ti pundasyon na. Isuga po na nga haan ngagdanag, kas tatayumet nga no adda tayo iti apo. Anyaman nga umay nga kakapigsa nga kapadasan ti panagbiag, makunkuna nga storms of life. COVID-19, saan tayo nga agdanag? Gapu taamu tayo nga ti Diyos ket natibker day ta nga Diyos, dakkel day ta nga Diyos, si bibiyag day ta nga Diyos. Isut pagkamatalkan tayo daytoy kabsat saan nga dagiti sanikwa nga da kanya tayo ti pagkamatalkan tayo. Saan nga isuda dagitoy ti pagpasindayaw nga kunana ni Psalmist David. Isuga po na nga daytoy ti magunguna tayo kakabsat nga agtalag. Itinagan ti Diyos. Ken kadagiti sa una, kastamet nga iti panagtalag tayo, iti kaysuna nga anak na nga niya po tayo nga Hesu Kristo. Adda tayo, iti ima ti Diyos nga si bibiyag. Hallelujah. Kunana ni Apo Jesus, awan to ti siya sinuman nga mangrabsut. Kanyak, dagiti adda kadagiti imag. Kunana ni Apo Jesus, awan to ti pukawag uray maysa. Hallelujah. Isuga po na nga na safety tayo. Adda ti talged tayo. Iti kaadda tayo, iti Apo nga agtaltaleg. Ije verse 11 kunana, in Him I trust, and I will not be afraid. What can a mere human being do to me? Agtalekak kan kuana kunana ni Psalmist David, ket awan pagbutngak, awan ti mabalin nga aramiden ti tao kaniyak. Hallelujah. Praise His wonderful name. Mabalinda nga patayen daytoy nga bagi. Ngem dayjay adda ijay nga naisigurado
iti ima ti Diyos, gapu iti pamati kini Apo tayo nga Isu Kristo, di dan tupulos nga mapapatay. Hallelujah. Dayjay ti tudtudo ni Psalmist David, dayjay akin uneg nga kinatao, ti maysa nga tao, dayjay pinapintas kan pinabaro ni Apo tayo nga Isu Kristo nga kunana, gapu na no ti maysa, adda kan Kristo isu baro nga parswa. Hallelujah. Dayjay ti mapagpabaro tinaldawal daw. Kahaan nga agdaan, saan nga aglakay kan saan nga agbaket. Dayjay, dayjay napabaro. Dayjay biyag na daton kinaputay ng Isu Kristo. Mapapatay man daytoy kan matay man daytoy nga bagi. Gaputa, awan ti agtalinaed, awan bumungil kunadaman. Matay tayo amin. No dumteng ti tawon ti may nga tao mas asidegen ken patay. Ibaga kada kayo hangam adayo ni patay, ngem mas asideg ni patay. Ngem dayjay akin uneg. Hallelujah, dayjay ginatang ni Apo tayo ng Isu Kristo tinapateg adara na dayjay nai assured ijay langit kakabsat. Isu daytoy dayjay umay alan ni Apo Jesus. Inton umay nga may kadua. Hang nga daytoy nga bagay tagsublin ijay tapok. Hallelujah. Ngem dayjay nangawat ken namati nangikumpisar ti biag na ken Apo tayong Isu Kristo. Hallelujah. Isun to dayjay ti mapagungar. Inton umay ni Apo Jesus. Sisunga kunana ni Psalmist David, I am safe. I am safe. Apay nga kunana nga I am safe because he trusted the living God, the one who created everything. Hallelujah. Praise His wonderful name. Saan lang nga kasya'y kakabsat ti benefit iti agtalag itinagan ti Diyos ken kadagiti sauna ken kastamet ken ni Apo tayo nga Isu Kristo isu dayjay kunana nga guidance. Hallelujah, guidance. The word guidance ket isu dayjay panakaidalan. Kasala kumakanya tayo. Sino ti makamo ti dalan nga mapanjay langit. Manu kada tayo, manu kada kayo nga buybuya kaya nagdengdengeg tinakakitan ti dalan nagturong jay langit. Kasalay jay, yaay tayo dito Hawaii, di adda tayo jay Pilipinas. Awan kalsada nga kabisat nga umay dito. Ngem adda banag nga mangidanon kada tayo dito nga makaammo ti dalan. Hallelujah. Isu nga adda tayo dito. Han tayo nga nakaumay dito nga by our own. Iye bagbagi tayo lao. Nagnatay dita about ti bye-bye, uno nagtayab tayo. We cannot do that. Yeah. Awan ti makaramid. Ay madabanag nga nagtalkan tayo. Adabanag nga pinati tayo. Ket dayta pinati tayo ken nagtalkan tayo. Isu dayjay ti nangipan kanya tayo dito. Kastamet nga numamati tayo ken ni Apo Jesus. Kakabsat, kitagtalag tayo kan kuana. Takunana, I am the way, the truth, and the life. No man cometh to my Father's house, but through me, but by me. Kunana ni Apo Jesus. Italag tayo ngarog ka ni Apo Jesus, mamati tayo ngarog ka ni Apo Jesus. Hallelujah. Tayo sulan ti makamu ti dalan. Praise God. Kasala di aeroplano. Sino ti mamati nga makatayab day talandok? Ngem patyen tayo, agtalag tayo niya. Kastaw na ipaspas tayo nga sumrek, mapanagtugaw. Kang ronanan, no, adda day ti mabuya jay na. Nagmayatin ti patugawan ni diyang agbuya. Hamo nga panunutin nga matipap day tayo aeroplano, no, adda diyang ato. Hamo nga panunutin nga numatinag, jay tingatibay-bay ti pagdiswab. Ngem ti panunutem, iso day mamati ka nga day nga aeroplano, patyem, day ta, gapo agtalig ka nga dumanong ka diti hanalulo.
Praise God. Hallelujah. Kastamat. Nga patsin tayo ni Apo Isus nga kunana. Nga inted ti Diyos ti bugbugtong nga anak na. Tapno iso amin nga mamati kan kuan madan ti biagag na nayon. We need to have faith. Trust. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dahito sa nga guidance kakabsat. Hantayo nga amuti, masakbayan tayo. Sino ti makaamuti mapasamak no bigat? Sino ti makaamuti ti mapasamak iti sumuno nga aldaw? Ununtun sumuno nga tawon. Sino ti makaamu? No one can predict what happened in the future. Ngem saritaan na ti proverbio. Open your Bible with me. Ukradin nyo kakabsat dagiti Bibliayo iti proverbio. Iti kapitulo 3. Kada ito'y ti kunana ni King Solomon. Ti kasisiriban pailaeng nga ari nga nagbiag. Dito'y lubong kakabsat. Kunana dito'y iyay verse 5 and 6. Agtalek ka iti Apo iti amin na pusom. Di ka agtalek iti ipagarup mo nga ammom. Laglagipem ti Apo iti amin nga aramid mo. Ket isuro nanto ken ka ti rumbeng adalan. Verse 7. Di mo ipagarup a masirib ka. Agbuteng ka ket di iti Apo, ket di ka agaramid iti dakes. Kunana nga, di mo ipagarup a masirib ka. Ti tao, impagarup nun nga masiribon ka amuna ti amin. Ngem adda ka di mas masirib pay, ngem ti Apo, nga nangaramid ti plano ti biag tayo. Nga amuna tinapalabas, amuna ti agdama, amuna ti pagturungan tayo kat amuna ti pagtungpalan tayo. Ti Apo, ti pangitalkan tayo, taiso ti makaammo, ken mangiturong iti napaypayso ken nasaysaya at nga panagbiag. Kabsat. Ulitek manen kunana trust in the Lord with all your heart. Never rely on what you think you know. Hangkang agtalag itim pagarup mo nga amom. Takunana ti pasat tinasantuan nga surat nga addada ka nalintag. Addada dagiti nalintag. Nga daldalan dagi at tao. Ngem daldalan ni patay. Addada kasala nalintag nga daldalan dagi at tao. Tada ito'y tiyamuda. Ngem daldalan ni patay. Daldalan ni patay. Sakbay na nga argapak kakabsat. Ti maudi, isu da ito'y inheritance. Da ito yan ti birbirokon dagi at tao. Da ito'y panagtawid. Taham mo nagrigatan kat. May transfer lataking kadijayan niya. Hanga sikat tinangirugi, da ita, nga nagrigat nga business, ngem kaputa natayon dagi tagikwa kasala ko example tayo. Ket may nga tao nayasawa ita nga nabanang may maysa ti anak da. Kaya nagtawid ti amin nga kukwana. Wala ni Apo Jesus, may maysa nga anak ti Diyos. Kaya kukwana dagiti so amin na kinabak ng tatang na. So agtawid ken kwa agtawid ijay nya. Ti maysa nga nabaknang nga dati anak na. Nakiasawa daytoy nga
lalaki, ije anak dayta nga nabaknang. Kaya idi nga natay dayta nabaknang, sisino tagtawid, ije anak na niya. Kaya na nagrigatan. Amin nga kukwa, ni bakit na, kukwa na, makipagtagi kwa, may tagasawa da nga ron. Dahil titawid, kabsat. Nakasaysayaan niya. Ngem ditoy, ti panagtalag, kadagiti sasaw ti Apo. Ti panagtalag itinagan ti Apo. Ti panagtalag kanapu tayo nga Isu Kristo, isu na ito iti pudpudno nga inheritance. Saan lang nga pagbiit. At dada, dagiti nagtawid, nga kukwa, dagiti kabagyanda, dayta nga tinawid da, ngem idin, nga natayin dayta nga nagtawidan da, saan nga nagpaut dayta nga sanikwa, nga da karakwada. Amuyo ti sarsarita, da kayo nga taga Cagayan, dita Santa Cruz. Titawid, dito'y rabaw ti daga, saan nga agpaot. Apagbiit laeng kabsat, nga kasila tagtagainip. Ngem, ti panagtawid, nga ipatawid, ti panagtalag iti Diyos. Isuday ito'y ti agtaginayon, dito'y rabaw ti daga, ken ijay balasyo dayto'y nga biyag. Tagikwaen tayo dayta. Isuday ito'y ti tagikwaen tayon to, iti agnanayon. Ni Isaiah chapter 57. Dahito iti kunana kakabsat ti Isaiah chapter 57. Verse 13. Kunana dito'y kakabsat, no umawag kayo iti tulong, paisalakan kayuman, karagiti di Diyosenyo. Itayab to ida ti puloy ti angin, ngem agned to iti daga dagiti agtalek kanyak, ket agdaydayaw danto kanyak iti templok. Kunana dito'y kakabsat, when you cry for help, let those idols of yours save you. A puff of wind will carry them off. But those who trust in me will live in the land and will worship me in my temple. Ti Diyos nga mismo tagsasaw ditoy, kani mamadto nga Isayas kakabsat. Ni Isayas insurat na daytoy, nga karigiti agkamatalag, agkarkararag, agdawdawat iti tulong, kadagiti di Diyosan. Dayta nga kararag ken dayta nga panagpakaasida iti tulong. Kasala kunana banag nga itayab ti angin. Anya ti banag nga itayab ti angin taep kapas nga alisto nga mayadayo ken nagpukaw. Awan ti banbanag na. Dayta ti kaya na nga sawon. Ngem kunana ditoy kakabsat nga but those who trust in me, kunana ni Apo Diyos, will live in the land, agbiag, agtaing to iti daga, ket agdaydayaw to iti templo, kunana ni Apo Hioba, ni Apo Diyos. Dahito'y daga nga sarsaritaan na isumot lang dahi saritaan ni Apo Isus. Ije Matthew iti kapitulo 5 versikulo 5. Nga nagasat dagiti na emma tatawiden danto ti daga. Ano nga daga dahito'y sarsaritaan na dito'y kakabsat nga tawiden to dagi at tao. Dahito'y kani agdama nga daga nga pagbibiyagan tayo. Dahito'y kani daga kakabsat nga pag-iin nagawan, pag-iin napalan, dagiti adong nga tattao. La dita Pilipinas, agawon ti China kunada. Kaya,
Pag-iinagawan ti tao ti dagdaga. Anya day ti daga nga tawiden ti tao nga ited ni Apo Diyos nga tawid. Daytoy nga daga kakabsat ket saan nga isu. Daytoy agdama nga pagbibiyagan tayo. Nga tawiden tayo. Kunana ni Psalmist David dito Salmo, Kapitulo 1, versikulo 4, ken 5, kastoy iti panagkunana kakabsat. Chapter 1, verse 4 and 5. 4 and 5. Saan kasta dagiti managdakdakes, kas dalataep, ama itayab no agangin. O komento nga rod ida ti Diyos, ket may ilaksid danto iti gimong dagiti nalintag. Sarsaritaan ni Psalmist David kakabsat nga dagiti agkamatalag, kadagiti Diyosen, ket kasaladan tula taep nga mayangin. Awan to ti panakikadwada kadagiti nalintag, iti daga nga insagana ni Apo Diyos. Takunana nga sinners will be condemned by God and kept apart from God's own people. We go to this, brothers and sisters. Anya daytoy nga daga, nga sarsaritaan na ditoy, nga tawidin to, dagiti tattao na. Ni mamadto nga Isaiah kunana iti 51. Dito Isaiah chapter 51 verse 6. Tumangad kayo iti langit, kitayin nyo ti daga, kasalan to asok nga agpukaw ti langit. Marunot to ti daga akas iti daan apagananay, ket matay to akas langilaw dagiti amin at tao na. Ngem agpaut to iti agnanayon nga awan inggana, ti panangi salakan ayeg ko. Agnanayon to ti panakabalin ko, amangispal. Dahil dati kunana ni Apo Diyos kakabsat, dahil daga nga pagbibiyagan tayo, saritaan na kakabsat nga mapukaw to nga kasalaasok. Ket matay to kasalangilaw dagiti amin at tao diti rabaw ti daga. Nimet 2 Peter chapter 3. 2 Peter chapter 3. Kiraan tayo da ito'y kakabsat. Ito'y sinuratan ni Apostol Pedro, iti Kapitulo 3 o 2, kunak kuma. 2 Peter chapter 3, verse 13. Kunana dito ngem, namnamayan tayo ti inkari ti Diyos. Ti inkari ti Diyos. Ti baro a langit ken ti baro a daga, apag naidanto ti kinalinteg. Iri kasta gagayem ko, bayat ti panagururay iyo, iti dayta nga aldaw, makikapya kayo iti Diyos, ket ikagumaan nyo ti agbalin anadalos ken awan pakapilawan na iti imatang na. Kunana, ngem namnamaan tayo. Ti inkari ti Diyos, ti baro a langit ken ti baro a daga, apag naedanto ti kinalinteg. Saan nga daytoy nga daga kakabsat? Ti sarsaritaan ti Diyos nga tawiden tayo. Ngem adda baro a langit ken baro nga daga, nga pagtaengan ti kinalinteg. Nga isunto ti pagnaedan tayo, dayjay ti tawiden tayon to. Anya ti pagbanagan daytoy, nga daga nga pagbibiyagan tayo. Kunana ditoy, kakabsat nga, daytoy daga nga pagbibiyagan, kunana, dumteng to ti aldaw ti Apo, adi mapakpakadaan,
kas iti ay ti mananakaw. Iti day tangal daw, je verse 10, agpukaw to dagiti lang langit, akagiddan tinapigsa adaranudor, ket matunaw to iti apoy, ti init, bulan ken dagiti bitwen, ken awanton ti daga ken amin alinaon na. Yan tangay takastoy, ti pannakadadael to dagitoy, anya nga rod, akita ti tao ti pagbalinan nyo. Dahito iti kunana kakabsat. Dahito pagbibiyagan tayo nga daga, na isagana nga para iti panakapukaw, gapu iti apoy. Marunaw to kunana. Nga uray pa'y dagiti elemento, dagiti patakder, uray pa'y ti langit, dagiti init, bulan ken bitwen, maapektaran danto. Marunaw danto, kakabsat. Ket mapukaw to amin di kita agraman dayto nga daga. Ken agraman ti amin nga linaon na. Isu nga sakbay nga mapasamak dayta. Niya po isusumay na alan dagiti kukwana. Si bibiyag man ken natay. Kabsat. Kalpasan na dayta. Nga pasamak saan ngagbayag. Isun today jay makunkuna nga renovation of earth by fire. Marunaw to dayta. Ket matipap to agbalinto nga dapo. Ket kunana hanton nga masarakan ti baybay. Taapay ngamin, daytoy daga ket marunaw, mamelt daytoy, kabsat nga kasala dayjay makunkuna nga buli, nga tunawom dayjay, ket agkakamang amin, kastanto ti pasamak daytoy nga daga. Kabsat, ket amin dagiti agtagikwa daytoy nga daga. Daytoy nga agdama, ngahan nga mapanawan isut mangigawgawid kadagiti at tao ngagtawid iti pagarian ti langit. Kabsat, hantayo nga ibusen dagiti tiyempo tayo, taon tayo iti daytoy, banbanag diti rabaw ti daga. Yem kunana ni Apostol Pablo, looking unto Jesus. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Hallelujah. Niya po Isus ti pagkamatalkan tayo. Niya po Isus ti patsen tayo. Niya po Isus ti pangitalkan tayo, ti biyag tayo. Tundumteng dagita nga paspasamak iti daytoy nga sangalubungan nga pagbibiyagan tayo nga hantay nga maliklikan. Kabsat sakbay dagita nga nakabutbuteng nga paspasamak umay ti Apo ket umay na tayo alaen ta ilisi na tayo. Iti dayta nakabutbuteng nga pasamak ti sangalubungan. Daytoy COVID-19 nakabutbuteng ti sangalubungan. Yemhaan paylaeng ta bendisyon kadigijay nga agayat iti Apo. Hallelujah. Daytoy kakabsat ti pangpalagip ken pangkigtot ti Apo nga panangipalagip na nga ti maysa nga aldaw umayto ti na pegpegad ngem daytoy nga awan to nga pulos ti makalisi. Itatana sa papay. Idaton mo tabiyag mo iti Apo. Idaton mo tabiyag mo iti Apo. Awate mo ni Apo Isus sa manubot ken mangisalakan mo. Apo ken ari ti biyag mo. Ken agserbi ka ken kuana. Sa itatata dapay pigsam ken dapay iti panunot mo. Love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Hallelujah. Awan ti mapukaw tayo no datayo ti Apo. Isigurado mo tabiyag mo iti Apo. Trust in the Lord. Amen. Daytoy ti kinapudno kabsat. Daytoy ti kinapudno. Trust in the Lord. Hallelujah. Ito no maminsan ngagsasarak tayo, iti kastoy nga oras ken iti kastoy nga malam iti Domingo. Tultuloy tayon to daytoy. Ket adalin tayon to dayjay sumaruno nga letter R. Babalin ngo may kadagiti panpanunot yun wan ti kay papanan na dayta. Ngem maamuan tayon to
maysa kadagiti kinapudno kakabsat. Manipod diti Biblia. Hallelujah. Niya po Diyos timang bendisyon kada kayo, iti da iti nga malam, sapay kadi, tahang kayo nga umang makipagad-adal kada kami, ket sapay tay karkararag tayo ti panagtultuloy daytoy nga programa ti Amazing Grace, daytoy ti inted ti Apo kada kami, nga pakabalinan mi nga makimaymay sa kada kayo, sa dinuman tayan nyo, iti suli ti lubong. Iti daytoy nga malam, sakbay na nga agsisina tayo, dayawan tayo ken maragsakan nga mangi pay kada kayo ti maysa nga kanta nga ipaay dagiti kakabsat tayo ditoy Amazing Grace. Tinggan tayo nga rod ti kanta nga ipayda kada tayo. Ket ni Apo Dios ti mang bendisyon ti sagtunggal maysa kada tayo. Amen and bye-bye for now.